napenda niseme wazi na iwekwe kwenye kumbukumbu sahihi kwamba Tanzania. Nashaka gushimangira kuri iki kintu kandi bishigwe mu nyandiko ko igihugu ca Tanzania vy'ukuri kidafise umugambi wo guha ubwenegihugu imigwi y'impunzi canke ngo gihindura amategeko yaco kugira ngo gishire impunzi mu migambi y'iterambere ry'igihugu iraba abanyagihugu ba Tanzania kugira ngo zishobore kwibeshaho ziri mu gihugu cacu. Eka kandi nta mugambi na muto dufise wo guhindura inkambi z'impunzi zikaba ibibanza bimeze nk'ibigwati vyo kubamwo. Iyo niyo mpamvu dufise rero yo kubandanya dusaba abo bose begwa n'iki kibazo ko dukwiye gushikira aho dutora inyishu ibereye kuri iki kibazo c'impunzi z'abarundi. Kuko ubu igihugu c'u Burundi kirangwa n'umutekano kandi n'imvo zatumye izo mpunzi zihunga ntizikiriho. Kubw'ivyo rero bategezwe gusubira mu gihugu cabo. Ndabisubiyemwo ko ata masoko y'uburyo ahagije leta ya Tanzania ifise azobandanya gufasha izo mpunzi kuva mu mwaka wa 2026. Kubandanya rero kuguma mu ikambi kandi izo mpunzi zitagifashwa bizokunyura ingorane izo mpunzi zari zisanzwe zifise ndetse no kubanyagihugu ba Tanzania, kuko izo mpunzi zigumye ngaha kandi ata buryo buhari bwo kuzitaho zizotangura kwishakira uburyo bwo kwibeshaho mu buryo twovuga ko budatunganijwe neza. Ivyo tubona ko bishobora kuzotera ingorane zikomeye mu kibano. Mwese rero abegwa n'iki kibazo mumenye ko twebwe ku ruhande rwacu tubona ko dusozereye urugendo rurerure rw'ibiganiro kuri ico kibazo. Twifuza ko uyu mubonano buba nyuma tuganira kuri ico kibazo c'impunzi z'abarundi ziri muri iki gihugu, kandi bishitse tukongera guhura bizoba ari ukugira ngo dushime ibikorwa bizoba vyaranguwe neza byo gutahukana izo mpunzi mu gihugu cabo. Dushaka ko inyuma y'iyi nama hatangura kuja mu ngiro ingingo yo gutangura kwaka uburenganzira bwo kwitwa impunzi kuri uwo mugwi w'impunzi. Iyi nama yemeje ko itahukanwa ry'impunzi rizokorwa mu buryo butunganijwe neza ku mpande zose z'abegwa n'iki kibazo. Mkutano uridhie na kuazimia urejeshaji ufanyike kwa utaratibu wa mpangilio maalum, yani accelerated voluntary repatriation.